Ate. Ate. Tete. Limo tete. Tete. Ate. Anya. Ate. Ate. Galing nga. Ate. Galing naman yung Precious. Galing. Asan tata? Ate. Ate ba? Ate. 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 Ano ate? Ang galing naman. Ano ba anak ate? Ate. Ate. Ang galing naman. O, tita naman. Tita. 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 Galing. Tita. Galing naman. Nagalabo na yung Tata. Galing. Tata. Tita. Buo anak, buo. Tita. Tulo na laway niya. Tita. Sabi mo, tita. Sabi mo, tita. Sabi mo, ang galing naman. Galing naman. Oh. Galing. O, Anya. Sabi mo, Anya. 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 Gusto ko Anya. Anya naman, Anya. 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 Ayaw mo, Anya. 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 Inya. Ang mayanya. Pibulan niya tata. Nyanya. Tata, tete. Oo. Nyanya. Pag mo nyanya. Nyanya. Ayan na.